zajrzeć do swoich najbardziej skrytych odczuć. And so we hit the road and went on tour. Więc zaczęliśmy podróżować, jeździć tournée. And within a year our record went gold. I w ciągu roku nasza płyta zdobyła złoto. And people, our fans were saying that we had a cool stage show and they loved that, but i nasi fani też mówili, że robimy świetne show na scenie i że oni to kochają. They were sharing with us that they were going through so much pain at home and abuse or whatever and we really helped them. Ale też mówili nam o tym, że w swoim życiu przeżywają różne dziko bolesne sytuacje, różne przemocowe w domu i inne różne rzeczy, że to, co my robimy, im pomaga. So this band just kept growing and growing. Więc to, co ten zespół robił, ciągle wzrastało, rozrastało się. Our second record came out and we started getting put on MTV and we went number 3 in our country. I żeśmy zaczęli nas pokazywać w MTV po naszej drugiej płycie i w końcu byliśmy na trzecim miejscu na listach przebojów w naszym kraju. We toured with everybody from like Megadeth to Ozzy. Żeśmy koncertowali wspólnie z wszystkimi tymi wielkimi zespołami, z Megadeth, z Ozzym. And remember, I told my bass player about Ozzy when he liked Duran Duran. I ja powiedziałem właśnie, że Ozzyemu, że mój basista kiedyś lubił Duran Duran. So I am just loving seeing Ozzy every night. Crazy Train, all these cool songs. No i po prostu ja miałem wypas, kiedy mogłem codziennie słuchać Ozzy'ego wszystkie te najlepsze utwory. Ozzy would never hang out, but we'd see him running down the hallway sometimes. Ozzy nigdy nie mieszał się potem, nie chciał życia towarzyskiego prowadzić, ale widzieliśmy go, jak biega tam, po tych korytarzach, po scenie. Ozzy, rock on, Ozzy! Ozzy, chcieliśmy go na chwilę złapać jego uwagę. Rock on, rock on. Rokujcie, chłopaki. And so it was just dreams came true. Jest to było po prostu moje spełnione marzenie. But the touring and the crazy level of rock stardom we got on our third record. Ale wszystkie te tournée i ten szalony poziom gwiazdorstwa, który po naszej trzeciej płycie przeszedł. It was too much. To było już za dużo. And our singer was, he loved, he got an endorsement by Jägermeister. Kto? Who? He got free Jägermeister. Jägermeisters? Free. Trzy takie dostał Jägermeister, so cokolwiek to jest. Nasz wokalista. Our singer would drink a bottle every night. Ja taka niewinna jestem, tak? Chcę powiedzieć. He'd get so drunk that he did takie. Pił trzy takie każdego dnia i he would punch us because he's so drunk. I nas bił, bo był taki pijany. He would throw up in the toilet. I zżygał do kibla, dobrze. When it got the worst, one night he looked at it and he picked up his throw up and he drank it. Come on. Z któregoś wieczoru był tak pijany, że zaczął chłeptać z powrotem to, co wyżygał wcześniej. That one's for the ladies. To było dla was ze specjalną dedykacją dla pani. I'm sorry, I'm being honest here. Ja tu szczery jestem po prostu. He stopped drinking after that. Ale potem przestał pić. He got sober. His grandfather died and he wanted to kill himself because he was an alcoholic. On wytrzeźwiał. Dziadek umarł. Jonathan. I on chciał się zabić właśnie dlatego, że był alkoholikiem. Our singer stopped drinking right then. I po tym wydarzeniu, the rest of us were po śmierci dziadka, on przestał pić. The rest of us were not that smart. Jonathan przestał wtedy pić, ale reszta z nas nie wykazała się aż taką mądrością. So the next few years it was just like non-stop party. Więc kilka następnych lat żeśmy imprezowali non-stop. I couldn't stop. Nie byłam w stanie przestać. I got married around the third record. Gdzieś tak w okolicach trzeciej płyty się ożeniłem. It was like things were going good there because we were so popular. I wtedy wyglądało na to, że wszystko idzie świetnie, bo byliśmy tak popularni. We won Grammy Awards in the US. Żeśmy wygrali nagrody Grammy w Stanach Zjednoczonych. We won MTV Awards. I też nagrody MTV. And I was just, it was crazy because like my biggest, like I sat behind Dr. Dre and Eminem.
Ja po prostu siedziałem z tymi najbardziej sławnymi wykonawcami. I was such a fan of, I was just surreal. Byłem ich fanem. After the concert, after the award show, we went to a bar and saw Paul McCartney and Madonna hanging out. I potem żeśmy poszli do baru, do którego szli wszyscy ludzie uczestniczący w tych, i widzieliśmy, jak Paul McCartney z Madonną sobie tam gadają. You can't get higher than that in the industry. Po prostu w tym przemyśle nie da się wyżej dojść niż my wtedy. But then me and my wife ended up doing cocaine that night. We got in a big fight. I któregoś, ale któregoś wieczoru żeśmy z żoną byli na kokainie i żeśmy się okropnie pokłócili. It was crazy, me and my ex-wife. Naprawdę to było szaleństwo, co się działo między mną a moją ex-żoną. She was physically abused when she, or she was abused when she was a child. Ona doświadczyła przemocy i molestowania, kiedy była dzieckiem. So when she got mad at me, she would just abuse me, because that's what she learned. I po prostu kiedy ona była na haju, to po prostu ona przemoc wobec mnie stosowała, bo to jest to, co miała robić. I started abusing her back because it was just a dysfunctional relationship. I ja po prostu jej oddawałem pięknym za nadobne, tak żeśmy po prostu, to była taka dysfunkcyjna relacja. When we played Woodstock 1999 with Korn. Kiedy z Kornem w 99 roku graliśmy w Woodstock. Best show of our whole career. To był najlepszy koncert w całej naszej karierze. We had a private plane. Mieliśmy własny samolot. We shared it with Ice Cube and Limp Bizkit and all these other rappers, and we. I dzieliliśmy się tym, pozwalaliśmy korzystać z tego samolotu Ice Cube'owi i różnym sławnym raperom. And after the concert, me and my wife just did drugs and drank. A po tym koncercie po prostu myśmy z żoną ćpali i pili. We were so strung out when we got home that we got in a huge fight. I byliśmy na takim haju, że kiedy wróciliśmy do domu, to się potężnie pokłóciliśmy. She was so crazy and she just charged me and was beating on me. Rzucała się na mnie, biła mnie pięściami. Before I knew it, I just punched her in the face. I zanim się zorientowałam, co się dzieje, ja jej przyłożyłem pięścią w twarz. She was beating on me so much and it just happened. I ona potem po prostu zaczęła mnie walić i to potoczyły się rzeczy, wyrwały się spod kontroli. And her nose got bloody that night. I poleciała jej krew z nosa. And she was just cussing and cussing. I przeklinała mnie cały czas, rzucała mięsem. And she fell asleep on the hard, cold floor that night. I w końcu zasnęła na zimnej podłodze. I was just lost and I was crying and I was by myself and I just said, why is this life so empty? Ja po prostu byłem całkowicie złamany i tak siedziałem i płakałem i się pytałem, dlaczego życie jest takie puste. I got everything I want and I'm miserable. Dostałem wszystko, o czym marzyłem w życiu i dlaczego jestem taki nieszczęśliwy i zrozpaczony. So a little bit after that we were on tour with one of our favorite bands, Metallica. I niedługo później żeśmy byli na turnieju z jednym z naszych ulubionych zespołów, Metallica. And it was, we were playing stadiums, huge places. I graliśmy na stadionach, po prostu dla dzikich tłumów. My wife ended up getting a boyfriend when I was on that tour. I kiedy byłem na tym tournée, to moja żona znalazła sobie chłopaka. And he took her away from me. I on ją zabrał ode mnie. But I deserved it. Ale zasługiwałem sobie na to. And but I didn't want her to take our child because she was with really bad people. Ale nie chciałem, żeby ona zabierała ze sobą nasze dziecko, bo moja ex-żona przebywała z naprawdę nieciekawym towarzystwem. Her boyfriend was a convict. Jej nowy chłopak był więźniem. So I went to court and I fought her for custody and I gained full custody. I zabrałem sprawę do sądu i walczyłem o prawa rodzicielskie i dostałem pełne prawa rodzicielskie. She didn't show up to court, so they gave me full custody. Ona nawet nie pojawiła się na sprawie i dlatego dostałem te prawa. So I got sober for my little baby. I got sober for her. Więc ja wytrzeźwiałem dla niej, dla mojej dziewczynki. Chciałem być dobrym ojcem. I wanted to be a good dad. Chciałem być dobrym ojcem. And around 4 months later, the planes hit the towers in America, 9/11. I mniej więcej 4 miesiące później, był wrzesień 2011, kiedy samoloty uderzyły w Nowym Jorku. I started drinking. Jak to się stało, zacząłem znowu pić. And then I went to the drugs again. I potem doszły znowu narkotyki. I could never stay sober.
Nie byłem w stanie zachować trzeźwości. I hated myself. Nienawidziłem siebie. No matter how much money I made, I bez hated myself. Bez względu na to, ile zarabiałem pieniędzy, nienawidziłem siebie. I didn't know what to teach my daughter. Nie tego chciałem nauczyć moją córkę. What can I tell her? Go for your dreams. Jak mogłem powiedzieć jej, goń swoje marzenia? You'll be the happiest little girl ever. Bo wtedy będziesz najszczęśliwszą dziewczynką na świecie. I got everything I ever dreamed of and I'm miserable. Przecież ja zdobyłem wszystko, o czym kiedykolwiek marzyłem, a byłem totalnie nieszczęśliwy. So I wanted to kill myself. Chciałem się zabić. But I couldn't bring myself to do it because she was so beautiful and innocent and she needed me to be alive. Ale nie mogłem się zmusić do tego, bo widziałem, jak ona jest piękna i cudowna, jak bardzo potrzebuje mnie przy życiu. I tried a doctor to help me get sober. Próbowałem chodzić do lekarzy, żeby pomogli mi wytrzeźwieć. That didn't work. I to nie podziałało. A couple of friends invited me to go to a church. I kilku znajomych zaprosiło mnie do kościoła. By that time I moved back to my little hometown where we all grew up. W tym momencie ja już wprowadziłem się z powrotem do tego naszego malutkiego miasteczka, gdzie się wychowywaliśmy. My parents were helping me raise my daughter. Moi rodzice pomagali mi wychować córkę. But I went to church with my friends and I needed to hang out with sober people. Ja poszedłem ze znajomymi do kościoła, bo po prostu potrzebowałem obracać się, spędzać czas z trzeźwymi ludźmi. I thought that Christians probably didn't do drugs. Stwierdziłem, że chrześcijanie chyba nie robią, chyba nie ćpają. But it was all about the people. Ale tu chodziło o ludzi wtedy. But when I got there, I heard about an invisible God. Niemniej, kiedy przyszedłem do tego kościoła, usłyszałem o niewidzialnym Bogu. We all judge appearances so much. We see other people and we judge. My, jako ludzie, tak bardzo sądzimy innych ludzi po wyglądzie, po tym, co widzimy. God came and he's invisible and he comes to live inside of us. A Bóg, on jest niewidzialny, on przychodzi i mieszka w naszym wnętrzu. If he was right in front of our face, we'd probably judge him too. I gdybyście mnie zobaczyli przed twarzą, to gdybyśmy jego zobaczyli, pewnie jego też byśmy osądzili. So it's all about the deepest part of who we are, who you are. Bo w tym wszystkim chodzi o najgłębszą część tego, kim my jesteśmy. That's kim ty where God reveals himself. To właśnie w tamtym miejscu Bóg siebie objawia nam. So I went to church and I heard the pastor speak. Poszedłem do kościoła i słyszałem, jak pastor przemawia. He said that Jesus is the answer for life. I on powiedział, że Jezus jest odpowiedzią na życie. And my first thought was liar. A moja pierwsza myśl to była kłamca. But I kept listening. Ale słuchałem dalej. And I was everything he said, I needed it to be true because I was good as dead. Bo i wszystko, o czym on mówił, to ja naprawdę potrzebowałem, żeby to była prawda, bo ja po prostu byłem chodzącym trupem. I said, I don't know if these people are crazy, but I'm gonna try it. I mówi, może ci ludzie to dookoła są szaleni, ale ja spróbuję tego. And if it doesn't work, then I'll prove them wrong. Jeśli to nie podziała, to przynajmniej udowodnię im, że nie mają racji. So I raised my hand and I prayed to receive Christ into my heart. Podniosłem rękę i pomodliłem się o przyjęcie Jezusa do mojego życia. That pastor said, if you open your heart to God, be real with him, he will change your life. I ten pastor powiedział, że jeśli otworzysz swoje serce dla Boga, jeśli będziesz wobec Niego prawdziwy, to on zmieni twoje życie. So I went home and I prayed. Więc ja wróciłem do domu i modliłem się. I said, Lord, if you are real, take these drugs from me. I mówię, Boże, jeśli ty naprawdę istniejesz, zabierz mi te narkotyki. My daughter deserves a good daddy. Moja córka zasługuje na dobrego ojca. I am a loser. A ja jestem przegrany. I'm gonna die from these drugs if you don't take them from me. Te narkotyki mnie zabiją, jeśli mi ich nie zabierzesz. And so the next couple weeks I kept going to church off and on. Ja przez następne tygodnie tak w kratkę chodziłem do tego kościoła. I was on drugs off and on. I też tak w kratkę brałem narkotyki. But one day I was looking through the Bible. Ale któregoś dnia przeglądałem Biblię. And I just felt this presence come all around me. I nagle poczułem, jak otacza mnie taka obecność. It was the living water that I read to you earlier. I to była ta żywa woda, o której przeczytałem wam przed chwilą. It was the eternal life that Christ said that he gives, that I told you earlier. To było to wieczne życie, które Jezus mówi, że on daje, o którym ja wam mówiłem przed chwilą. That eternal life came to me. To życie wieczne przyszło do mnie. And changed me right then. I w tamtym momencie zmieniło mnie. I wasn't perfect.
Nie byłam od razu doskonały. But the drugs were no more, the addiction was broken right there. Ale nałóg został w tamtym momencie złamany. The next day I threw away all my drugs and I stopped everything. Następnego dnia wyrzuciłem wszystkie narkotyki i przestałem brać. 20 years of addiction gone. 20 lat uzależnienia poszło w jednej chwili. That's what eternal life does. To jest to, co robi wieczne życie w tobie. That's what the gift that Jesus does, it gives you. So I'm satisfied. I don't need to put anything else in me. I'm satisfied. To jest ten dar, który Jezus daje tobie, że jesteś nasycony, że już nie pragniesz. And you know what? It's not about being sober and I traded drugs for Jesus. To nie chodzi o to, żeby być trzeźwym i że zamieniłem narkotyki na Jezusa. It's the foundation of life came together and it made sense for me. To chodzi o to, że po prostu fundament życia nagle powstał gdzieś we mnie i wszystko zaczęło mieć sens. He proved to me that he really is raised from the dead. On udowodnił mi to, że on naprawdę żyje. Because he raised my life from the dead. Ponieważ on moje życie wzbudził z martwych. I was living like a dead man. Ja żyłem jak chodzący trup. And 12 years has passed. Minęło od tamtej pory 12 lat. And people say, how do you know he's really alive? I ludzie mnie pytają nieraz, skąd ty wiesz, że on naprawdę żyje? Because he comes to me still. Bo on ciągle do mnie przychodzi. Not all the time, but he still comes to me. Nie bez przerwy, ale on ciągle do mnie przychodzi. You can feel him walking into the room when he's there. Ja czuję nieraz, jak on wchodzi do pomieszczenia, jak on tam jest. You can feel his spirit. Czuję jego ducha. There's nothing like it. I nic nie można do tego porównać. And all I did was just a small decision. I said, I want to try it. I got to try it. A ja po prostu podjąłem taką małą decyzję, że dam temu szansę, spróbuję, czy to działa. And some of you need to try it. You owe it to yourself. I niektórzy z was naprawdę jesteście sami sobie winni to, żeby dać temu szansę, żeby spróbować. You have one life. Masz jedno życie. And I'm telling you what is true. I mówię wam prawdę. That's all I can do. Nie mogę zrobić nic innego. You owe it to yourself to see if it's real. A to ty sobie sam jesteś winien, żeby sprawdzić, czy to jest prawda. I don't care if you're a sober person or on drugs. Nie obchodzi mnie, czy jesteś trzeźwy, czy jesteś narkomanem. If your life is going good or bad. Czy życie ci się układa, czy ci się nie układa? You need to meet your creator because it will change who you are and make your life have purpose. To musisz dać mu szansę, bo to zmieni to, kim ty jesteś i nada cel twojemu życiu. My life has never been better. Życie nigdy nie było dla mnie lepsze. And it keeps getting better. I robi się jeszcze lepsze. So let me pray real quick. Lord. Panie. I know I prayed earlier, but. Wiem, że się już modliłem wcześniej, ale jeszcze się pomodlę. I'm just gonna pray again. Why not? Dlaczego nie? Lord, you're not a mean old man in the sky. Panie, ty nie jesteś zgrydziałym staruszkiem w niebie. You're not knocking people down for their mistakes. Nie walisz ludzi po głowie za ich pomyłki. Open the eyes of the spirits here. Proszę cię, otwórz oczy serca ludzi tutaj. Reveal yourself in power. Objaw siebie w mocy. Give them the desire to just at least give you a try. I daj ludziom pragnienie, żeby chociaż dać ci szansę. Amen. Amen.